acara-acara besar kenegaraan. Mungkin akan berkolaborasi lebih dari yang sekarang dan membuat acaranya jauh lebih besar, karena memang kita sadari bahwa sebenarnya acara-acara di Kediri ini kan memang karena Kediri nggak ada destinasi wisata yang cukup menarik ya untuk mendatangkan orang, sehingga perlu rasanya kami membuat wisata-wisata yang by design seperti saat ini. Jadi mama bisa masuk ke sana di